Lapu-ansi ilitum aphan iri ekeng nangkok pingji. Lake don atum, baba atum, CEM Tuliram Ronghang kehai aphan purhokar rapen ho-or kiki pulotangte lake nangli langding non lake gunda aphan, gunda aphan kachopathe ateng lake. Ahok lo! Mo arnisi ke lake, mo arnisi ke ilitum aphansi nangjoilutpo lake. Alangli ke la Himanta kithip acheng alongsi kekan dunlo. Himanta Biswa Sarma kithip acheng alongsi kekan dunlo. Lapen alangli abangke ilitum aphansi konat chenek thulo. Alam abangke Himanta abangke Tuliram Ronghang aphan ke isi arisim asonsi ilitum aphan nangkachenekji aphansi isi arisim si endetlo. Lahelo, lasi dak Bithung a-constituency arlo pen kechenglok ilitum aphan vote etang nangpachejok plong ne lapen penang atum aphan hala ballot paper thidunjok. Lapu-ansi ilitum aphan iri ekeng nangkok pingji. Lake don atum, baba atum, CEM Tuliram Ronghang kehai aphan purhokar rapen ho-or kiki pulotangte lake nangli langding non lake gunda aphan, gunda aphan kachopathe ateng lake. Ahok lo! Mo arnisi ke lake, mo arnisi ke ilitum aphansi nangjoilutpo lake. Alangli ke la Himanta kithip acheng alongsi kekan dunlo. Himanta Biswa Sarma kithip acheng alongsi kekan dunlo. Lapen alangli abangke ilitum aphansi konat chenek thulo. Alam abangke Himanta abangke Tuliram Ronghang aphan ke isi arisim asonsi ilitum aphan nangkachenekji aphansi isi arisim si endetlo. Lahelo, lasi dak Bithung a-constituency arlo pen kechenglok ilitum aphan vote etang nangpachejok plong ne lapen penang atum aphan hala ballot paper thidunjok.